Na fu 4 dei wroko 27 fu mei 2021, disi na STV S Nyunsu. Den Sranan orga nanga Sranan sma no redi ete gi san Ingris tongo e kari local content. Te yu e prakseri a wortu local content, yu mu denki omeni prati den Sranan orga nanga den Sranan sma kan abi ini den oli di un feni ini na se fu Sranan. E go fu sani di meki ini Sranan di kan yepi fu ala den sani disi, ala den wroko disi kan feni den drai. Efu Sranan orga wani teki prati ini a wini fu oli nanga den sortu sani dati, den mus du san Hollandse tongo e kari certificering. Staatsolie e du ala sani fu tyari den Sranan orga kon so fara tak' den kan du so owktu. Den mus voldoen na den standaarden, den regels di e teri ini heri grontapu. Anand Jagesar, na edeman fu Staatsolie, na direktoro taki dati den sa gi sma leri skoro fu tyari den kon so fara fu den kan teki prati ini ala den wroko disi. Owktu den abi taki makandra nanga orga fu dorosei kondre pe sabi de tapu papira taki den Sranan orga na den fosi wan di mag teki prati ini ala sani di abi fu du nanga na wini fu na oli ini na se. Moro lati baka a nyunsu fu STVS, dan na nyunsuman Roy Jong Afat sa go doro nanga na pisi tori disi ini a programa Achter het Nieuws. Den sma di e tan ini a kontren fu na kustvlakte fu Sranan, un kon si tak' ini a mun maart moro alen fadon, moro leki san un gwenti. Na so Sukrani Salons Mitro, na ede uma fu na meteorologische diensti fu OW taki ini wan konferensi di na ministri fu OW hori. Furu presi ini Paramaribo un kon si tak' watra fadon zodanig taki sani fu den sma kon broko ini den oso. A problema dati wan no ben sari. Moro fara un kon si owktu taki wc nanga wasi oso problema ben de owktu gi den sma disi. Ala disi abi fu du fu na storm La Niña, de na weya leki fa Hollandse tongo e kari en fu na storm disi. Sranan no de gespaard fu omeni alen di sa fadon kon ete. Ministri Prahlad Sewdien fu Prani Kweki Tori taki dati den praniman di kon abi fu du nanga den bigi alen disi, a no tumsi langa fosi den o kisi wan kraka baka fu granlanti. Na ministri fu Openbaar Wroko taki dati a no ben de ini en makti fu moro eerder ben kan tyari lusu kon ini na pisi tori disi. Ministri Gracia Emanuels fu Regionale Ontwikkeling taki dati a problema na den tapusei presi fu Sranan a no erg so moro, ma toku den sma abi fu du nanga tumsi furu watra ini den prani gron. Granlanti ondro tiri fu Santokhi nanga Brunswijk e du ala di den man fu tyari lusu kon ini den kontren di kisi problema nanga tumsi furu alen watra. Winsi fa na ministri Amar Ramadin fu Gesontu Afersi kon bereik akkoord nanga na bontu fu AZ, toku wi e si tak' a bontu fu AZ e tan ini san Hollandse tongo e kari beraad. Na so Masra Paul, na edeman fu na bontu, na Ambra Basi, e taki. A taki dati den taki fu difrenti sani di e dangra den wrokoman fu na AZP, pe ministri taki dati ini wan syatu pisten lusu sa kon ini a tori disi. Den sani pe a gri fadon mindri na bontu nanga na ministri taki tide ini wan konmakandra gi ala memre. Drape den memre gi na bontu na push na kraka baka fu go doro nanga den taki makandra nanga na ministri fu Gesontu Afersi. Na bontu fu skowtu kon ini wantu agri nanga na granlanti fu Sranan ondro tiri fu presidenti Santokhi. A de taki dati nanga den agri disi den kan wroko go moro fara. Disi kon na fesi na ini a programa Mamanten Taki pe na Ambra Basi fu na bontu fu skowtu taki so. Hellings taki moro fara dati te leki a momenti disi a bontu de leki fa Hollandse tongo e kari en tevreden nanga den a fasi fa den sani go nanga ala den sani pe a gri fadon te leki a momenti disi. A taki dati moro furu momenti sa kon pe taki makandra sa hori nanga na bontu nanga granlanti. Tapu 16 fu yuli di e kon de, wi e si tak' nyun verkiezing mus hori gi na bestuur fu skowtu. Hellings taki dati en no sa poti ensrefi fu tron Ambra Basi baka. A taki dati noiti a no ben de ini en prakseri fu tron Ambrabasi 5 yari di de na un baka. A taki ma ini a pisten dati un ben kon si taki na skowtu korps, na sistema fu skowtu ben de ini bun bigi degedege, dati meki owktu so a kon gi en kraka baka ini a pistori disi. Hellings taki dati a no e poti ensrefi moro fu tron Ambrabasi fu na bontu fu skowtu, bika a no wani teki prati ini san Hollandse tongo e kari belangenverstrengeling. Na Ambrabasi taki owktu dati no wan pisi fu a tori tru dati na bontu e wroko fu vorm den leden. A taki fu vorm leden na wan wroko fu na korpsleiding. Moro fara a de so taki a wroko fu na bontu na soso fu feti gi den leti fu den memre fu na bontu. A COVID-19 situatie a no e sori moi ini den difrenti dorpu fu Sranan. Ini a pisten di de na un baka un kon si taki den dorpu leki Redi Doti, Pierre Kondre, Powaka nanga Kumbasi ben tron bigi slachtoffer fu na COVID-19 virus. Wan initiatief grupa de di e kari densrefi Vrienden fu Para. A grupa disi e kari wan hulpactie kon na fesi pe un kon si taki den kraka baka den difrenti sma di tron slachtoffer fu a situatie disi. Moro fara un kon si taki a grupa disi sori marki kba pe den wroko makandra nanga na commissariat fu Para, pe den kon gi na commissariat difrenti sani fu kraka baka den sma ini na kontren. Owktu den wani tyari info kon miti den sma fa fu tyari densrefi ini a pisten disi, fa fu hori densrefi nanga den COVID regels di de. Grantangi fu di teki ten sidon arki luku STVS Nyunsu. Tamara neti un de a dyen. Te solanga, a dyosi tan bun.